29 April 2020 o kaisa kotorma asteroid eba pathor thutayei sino hayung derawoi sing jotono komori thanai obo hai news rok social media o belai khana dakti viral ngai thangbai kya kuboikho o bisini puljani simino haige hai ngai nugjagi tongkha tabuk jotoni bukhauna kaisa no singmung abo honke kuboja 29 April 2020 o sing komori thangbai sinai ang tinnorno saikhnarnai tai purbo phunuknai paithak jora video no nadi hankina saimanai o 29 April 2020 ni o je kok abo busuk jortoi kuboi o video ni bisingtei saiman lainani saitugrayana puya o kok English newspaper ro publish khaijago a news o swijak 29 April 2020 o 52768 1998 wartu mungoi kaise asteroid o ado nangai manu jeo asteroid ni kok saitongo a asteroid no tinini simia bono 20 years sekangni simino bono nai phaitongo scientist rok tamoke obo 1998 ro discover khajago tayo asa kwbangma bisi nai phaimani bisingtei o asteroid ni tei kok kwbangma tongo scientist rok ni thani example tabugo asteroid ni diameter 4.1 km hayengo obo kaisa mountain average hataise kotor tai currently o asteroid ni speed 31000 km/h mane 1 घंटा o 31000 km speed choliu tabo hayungni jotoni fastest band ERP mane X59 maximum speed 7024 km/h mane asteroid ERP ni slaifano 4 gun bisi speed phaimano tabuk tumungno o mountain average hai asa kotorma o ado asa speed ke thudai phaike o hayung purapuri derawoi sing jotono komori thangai mano haipano jotoni nangmani question ka oboya je asteroid busuk kotor busuk speed ke o hayung thudai phainai main question ka obosi obo kubuja o hayungo asteroid eba pathor thudai phainai haike thudai phaya dolrok kubunya saimana thangke sing official report no manai lainai asteroid watch ni official Twitter account no manmani information bisingtei ke o asteroid 29 April 2020 o 3.9 million mile hakchaltei lai thanai mane obo 8 ni simi 40 lakh kilometer hakchaltei lai thanai talni simi sino 8 ni hakchalmani 3,84,400 kilometer mane jebro asteroid o 8 ni ganatei thanai apur hakchalmani 8 bai talni salmani slaifano 10 gun hakchalangnai oi hunke orni bisingtei nung bujino manai tongkha je hakchalmani talni slai busuk hakchal tabungnoro ano saimano je oboni kono kaisa puro phunukdi jati sing siurno saimanai ja oboni teiei tai kono kirna nangya hanai hunke space ni related kono proof ni bagai borok NASA no jotono poitu khayo hunke sing obobo nainai lainai NASA aboni tei tamo saka asteroid ni related NASA ni official website jo nung current information naimanai tai o link no ang video ni description no borei rinai nung bo nainai di ni mokol bai thangbai hunke sing oro 52768 1998 wartu mungoi object ni current location tai LD mane lunar distance nugun manai tongkha nung obono o lunar distance no copy khayei lunar distance no Google convert khai nai di busuk kilometer kalai nung nijino oboni kubunya saimanai tumungno o kokrokno thaisabai sana thangke o asteroid 8 eba hayungo thudai phaya tobo 29 April 2020 o asteroid ro 8 ni 40 lakh kilometer hakchaltei bolai thanai haifano tumuno kaisa kotorma asteroid blai speed ke thudai phaike o hayung deramung tamo ngaiman abo history no saimanai tamoke chik sune asteroid tinibai kuti bisini sekang dinosaur rokno o hayungni sokomori rukha hunke tumungno abo hai kotor dinosaur rokno sokomori reimano hunke o asteroid o hayungno derarei singno sokomori renani kono kotor kogya tamoke sing jesukpano technology wa advance ngdi nokha sakani saimia jat challenge bufur biangtei busuk speed ke singno derarei rephai abo sing saimaya tobo 29 April ni kokno sana thangke sing purapuri no sep tong kono kirna korei tai onyo kono kokno khunju tarodi obono karei don yemens boshau 29 April ni tei kono kirna korei abo 8 ni gana teise o asteroid lai thanai hinai khakhayu o video ni bisingtei ang norno kahangkono bujiri mankhana hanai tumungno video no sajak tongke like ready tai norni bukhawo tamo wansungma phai 29 April lo tamo ngan haima tong comment khai saimano hunko video no share khayei nini joto dol rokno o kobui kokno saiman ready tumungno o channel no tapna subscribe khaya ko hunke
channel tabuna subscribe khaye gana ni bell icon sinai all select khaire di hambai.